Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa kafaa wa salatan wa salaman ala ibadil ladhin ustafa wa ba'd Muslimin muslimah indah Allah sekalian Kita akan membicarakan surah yang ke-44 iaitu surah Ad-Dukhan Sebuah surah Makkiyah mengandungi 59 ayat Secara asasnya surah ini menceritakan tentang amaran kepada orang-orang musyrikin Orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala akan azab yang akan menimpa mereka Begitu juga Allah Taala menceritakan tentang keadaan hari kiamat serta bentuk-bentuk azab yang akan ditimpakan kepada orang yang tidak beriman dan orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah Taala menceritakan tentang kisah Nabi Musa dan umatnya dan juga musuh Allah Subhanahu wa taala iaitu Firaun yang telah melampaui batas dan juga Allah Taala menceritakan tentang Al-Quran ini adalah suatu kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sebuah kitab ataupun yang merupakan sebuah kitab yang sangat agung yang sangat suci. Allah Taala mengatakan dalam surah ini Hamim demi Al-Quran yang menerangkan kebenaran sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran ini pada suatu malam yang sangat berkat yang penuh dengan keberkatan. Di dalam Al-Quran ini mengandungi Um, segala perkara-perkara yang memisahkan di antara kebenaran daripada kebatilan dan dan di dalam kitab ini juga mengandungi ut urus ut -ut, uh, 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 arahan serta perutusan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada umat apa yang patut dilakukan oleh mereka dan al-Quran ini menjadi satu rahmat daripada Tuhan dan Allah Subhanahu wa taala itu Maha mengetahui segala sesuatu dan Maha mendengar akan tiap-tiap yang wujud Allah taala itu juga adalah Tuhan yang menguasai langit dan bumi, Tuhan yang menciptakan dan menguasai langit, langit dan bumi, bumi serta apa yang berada berada di antara keduanya dan akan tetapi orang-orang musyrikin tetap saja tidak mempercayai tidak meng, tidak mengiktiraf perkara ini. Sedangkan tidak ada Tuhan eh, yang maha hidup yang maha mematikan yang menghidupkan dan yang mematikan Allah Subhanahu wa taala lah Tuhan kamu dan Tuhan nenek moyang kamu yang dahulu ya khitab Allah taala kepada orang-orang musyrikin akan tetapi orang musyrikin tetap sahaja tidak uh, percaya dan lalai daripada kebenaran ini uh, oleh itu Allah taala mengatakan kepada Nabi Muhammad untuk diberitahu kepada mereka yang mereka ini Fartaqib yawma ta'tis sama'u bidukhanim mubin. Oleh itu, tunggulah. Semasa langit membawa asap dukhan, asap yang kemarau yang jelas, yang nyata, yang akan menyebabkan kebuluran pada waktu itu. Yang mana pada hari itu, seluruh asap ini akan meliputi, akan menyeluruh, akan mengena kepada, akan menimpa seluruh orang-orang kafir, orang-orang musyrik, lalu mereka akan mengatakan, ah, ini adalah satu azab yang sangat sangat menyakitkan. Pada waktu itu mereka akan merayu kepada Allah Taala untuk dihilangkan daripada mereka penyakit ini, nescaya mereka akan beriman. Katanya, nescaya kami akan beriman. Hilangkanlah azab ini daripada kami, sesungguhnya kami akan beriman. Namun Allah Taala mengatakan bagaimana mereka akan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan ketika mana didatangi oleh rasul dahulu memberi peringatan kepada mereka, mereka dengan mentah-mentah menolak. Uh, uh, para Rasul itu sesungguhnya kalaulah Allah Taala mengatakan kalau kami hilangkan azab itu uh, sedikit pun uh, nescaya kamu akan kembali kepada kekufuran-kekufuran yang kamu hidup di dalamnya itu. Uh, lalu Allah Taala memberi peringatan ingatlah wahai orang-orang musyrikin kalau kamu mengulangi keingkaran kamu itu kamu akan pasti benar-benar dibinasakan seperti mana dibinasakan umat-umat yang terdahulu. Dengan paluan yang sangat besar daripada pihak lawan kamu sesungguhnya kami akan tetap menyeksa kamu dengan azab yang seberat beratnya. Seperti mana Allah Taala menceritakan seperti mana kami dahulu memberikan azab yang perih ataupun azab yang dahsyat kepada orang-orang pengikut-pengikut Fir'aun yang telah didatangi oleh Nabi Musa diberi peringatan tetapi mereka lalai mereka menolak mereka tidak ingin menerima apa yang dibawa oleh nabi Musa Allah taala mengatakan menghikayatkan perkataan orang-orang musyrikin In hiya illa mawtatuna ula wa ma nahnu syarin. umat uh, uh, nabi, nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada kita yakni hikayat orang perkataan orang kufur setelah kita mati Sesungguhnya bila kita mati, kita tidak akan dibangkitkan. Apabila sudah mati, habis. Habis. End of the story, kata mereka. Kerana apa? Kita tidak akan dibangkitkan buat kali kedua. Di atas dasar itu, maka mereka hidup dengan cara seolah-olah mereka tidak akan dibangkitkan. Tidak akan dipertanggungjawabkan di atas apa yang mereka lakukan. Mereka mencabar Nabi. Kalau betul lah, bila, kita, bila kami mati, nanti kami akan dibangkitkan. Cuba kamu bangkitkan datuk nenek moyang kami yang dahulu. Cuba bangkitkan. Ha, tidak dapat bangkitkan kan? Jadi oleh itu ha, kenyataan kamu bahwasnya bila sudah kita mati kita akan dibangkitkan itu adalah tidak benar. Ini mengikut apa yang dipahami oleh orang-orang musyrikin. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, Inna yaumal Faslimi Qatuhum Ajma'in. Sesungguhnya hari pemutusan itu adalah suatu hari untuk memberikan balasan kepada kamu ketika mana atau memberi belasan kepada mereka ketika mana mereka berhimpun pada hari suatu yang mana pada hari tidak ada seseorang pun yang dapat memberi perlindungan kepada yang lain sama ada kepada sahabat karibnya ataupun kepada kaum kerabatnya dan mereka juga tidak akan dapat diberikan pertolongan untuk menghapuskan azab tersebut bagi diri mereka juga bagi orang yang lain pada pada waktu ini Allah Taala mula menyatakan bentuk-bentuk azab yang akan ditimpakan kepada orang musyrik. Dan ini sangat penting bagi kita untuk menambahkan kekhusyukan kita, menambahkan takut kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menambahkan takwa kita kepada Allah. Allah mengatakan pada hari itu hanya orang yang diberi rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala sahajalah yang akan yang akan selamat. Illa marrahim Dan ingatlah Allah Taala mengatakan. Inna syajarat az -zaqum. ingatlah pokok zakum buahnya itu akan menjadi makanan bagi orang-orang yang berada di dalam neraka, orang-orang pendosa di dalam neraka. Dan makanan ini panas seperti tembaga cair. Kal muhli yaghli fil butun akan menggelegak mendidih di dalam perut kagalil hamim seperti mana mendidihnya air yang sedang mendidih. Kuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Lalu Allah Ta'ala perintahkan kepada mereka penjaga neraka, renggutlah orang yang berdosa itu dan seretlah dia ke tengah-tengah neraka summa subbu fawqa min al-'adabil 'azim kemudian curahkanlah di atas kepala mereka azab seksa daripada air panas yang menggelegak-gelegak zuq innaka antal 'azizul karim lalu malaikat penjaga neraka itu mengatakan kepada mereka-mereka ini secara mengejek rasakanlah azab seksa Sebenarnya engkau adalah orang yang berpengaruh dan orang yang terhormat di dalam kalangan masyarakat kamu. Kamu dahulu berbangga-bangga dengan pangkat dengan kedudukan kamu sombong, ya, maka hari ini rasalah azab yang pedih ini yang mana dahulu kamu mendustakan azab ini. Ha, jadi ini adalah satu perkara yang perkara yang benar lalu orang yang merasai azab ini mereka yang merasai ini merasai azab ini mereka mengatakan inna hadza ma kuntum bihi tamtarun uh, inilah apa yang dijanjikan kepada kita zaman dahulu kepada kita sewaktu kita berada di atas muka bumi dulu inilah yang dijanjikan kepada kita maka hari ini benar-benar telah ben telah terbukti apa yang telah disebutkan oleh para rasul uh, pada waktu itu jadi mudah-mudahan tuan-tuan sedikit sebanyak peringatan ini menjadi suatu iktibar kepada kita menambahkan lagi kekhusyukan kita ketakutan kita kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita terselamat daripada azab api neraka yang pedih ini kita tidak ingin walaupun sekejap untuk merasai azab ini kita tidak ingin kita nak masuk ke dalam syurga secara langsung mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulkan doa kita. Allah Ta'ala menjaga kita semua dan ahli keluarga kita daripada azab api neraka. Amin ya Rabbal Alamin. Wabillahi billahi hidayati wa taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.